ʻIkai toe ui koe ko ʻAsupa, ko e liʻekina. Pea ʻikai toe ui ho fonua ko Semama, ko e lala. Ka ʻe ui koe ko Hepisipa, ko e toka ki ai hoku loto. Pea ʻe ui ho fonua ko Piula, ko e taha mali. He ʻoku toka e finangalo ʻo Sihova kiate koe, pea ko ho fonua kuo mali. Mou ʻomi ke tau lotu mo fakafetaʻi. Ke tau lotu. ʻEiki, ngaohi homau loto ke mau ʻā ʻo ʻilo ko e poto mo e ako lelei, ko e fai e finangalo ʻo e ʻAfiona. ʻE liliu ai ʻa e vaine ko e vai ko e uaine, ʻio ko e uaine fakaʻangeʻange, taau mo ha kātoanga, ka ko e kātoanga pea mo e ʻAfiona. ʻI he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. ʻOatu foki e fakatapu ki he makehe ʻo e ʻaho ni ki he kau ako ʻo e 2022. Fakamamafa ai, pea tōtonu ai ʻa e fakamamafa ʻo e malanga pea mo e Sāpate fakamamafa ʻo e ʻaho ko eni. ʻOatu e fakatapu ki he Tonga kotoa pē, mou meʻa mai he ope, ngaahi fāmili, kaungā fononga, kaungā Kalisitiane, kaungā pilikimi, ʻoku tau kau fakataha ʻi he maʻuʻanga kelesi ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni. Kimuʻa pea fai ai e malanga ʻo e ʻaho ni, fakaʻamu ke tuku e faingamālie ko eni, fai ai e fakamālō tuʻa, fakafofonga e motuʻa ni, kae ʻumaʻā hoku kiʻi fāmili, ki he kautaha ako tutuku ʻa e Kolisi Tonga. Kautaha ako tutuku ʻa e Kolisi Tonga ʻi he ngaahi Mafua Ola, ʻuluaki, ua pea mo e tolu. He feilaulau kuo nau hapai he ʻaho ni, lave ai ʻa e malanga pe fakafofonga e kosipeli he ʻaho ni kae ʻumaʻā e mātuʻa faifekau. Ko e mau lea ia, fakafetaʻi e mau koloa, fakafetaʻi e mateaki lotu, fakafetaʻi e fua fatongia, fakafetaʻi e tāpuaki, mau lave monū ai ngaahi ʻaiʻanga meʻa kuo maha, mau tui fakapapau, toenga e siasi, toe fakafoki he ʻOtua, ko e ʻuhinga pē ko e mateaki lotu kuo mou fai. Mo e ʻofa lahi atu, mālō e foaki mou fai, mau lave ai, mo e feilaulau hapai, lave ai e fakafofonga e kosipeli he ʻaho ko eni. Veesi malanga, toʻo pē ia he lēsoni naʻe lau, Kosipeli ʻa Sīsū Kalaisi hono hiki tohi ʻe Sione, vahe 2, pea ko e veesi 7 ki he veesi 8. Pehē hono fakalea: Folofola ʻa Sīsū kiate kinautolu, mou fakafonu vai ʻa e ngaahi ʻanga vaina. Pea nau fakafonu ngutungutu ia. Pea ne pehē kiate kinautolu, fakatau leva, pea ʻave ki he ʻeiki ʻo e kātoanga. Pea nau ʻave. Kaveinga ʻo e māhina, Kovinānite ke Kamata Foʻou. Kaveinga malanga fokotuʻu ke poupou ki ai e malanga ʻaho ko eni ʻoku pehē mai, ko e ako lelei ʻa e kovinānite mo Sīsū Kalaisi. Ko e ako lelei taha ʻa e kovinānite mo Sīsū Kalaisi. Tui pē ʻoku ke meaʻi, pea u laveʻi ʻa e tūkunga e ʻaho. Pea ʻoku ou tui naʻa mo e talanoa malanga e ʻaho ko eni, pe ʻoku kei tonua ki ai ʻa e loto e Tonga kotoa pē. Pea naʻa mo kitautolu ke meʻa mai ʻi he loto fale ʻo e siasi ʻo e malanga ʻaho ko eni. Pea naʻa mo koe ʻoku ke meʻa mai he ope. Pea naʻa mo e malanga mo e fekau e ʻaho ko eni pe ʻoku kei tonu nai ki ha loto. He ʻoku puputuʻu ʻa e loto e Tonga kotoa. He ʻoku puputuʻu ʻa e loto e Tonga kotoa, ko e lava ai meimei ke houa ʻe 10 tupu. Teʻeki ke tau fanongoa ha leʻo mei Tonga. Teʻeki ke tau fanongoa ha leʻo ʻetau ngaahi ʻofaʻanga. Meʻa pē naʻa tau maʻu hake ko ʻetau mamata pē ki he fakafoa. Meʻa pē naʻa tau mamata ki ai ko e lele pē mo e kumi ha moʻui. Pea ʻoku ou tui au Mafua Ola, hangē ko ʻeku fakahohaʻa e ʻaho ni, ko e ʻelito e fekau ʻetau Sāpate ako e ngaahi Mafua Ola, ʻe toki fai ia hili ʻa e malanga ni ʻe he tangataʻeiki faifekau ko ʻetau lotu hūfia. Kiate au kapau ke meʻa mai he ope, ngaahi loto fale, ngaahi fāmili, ko e fekau mahuʻinga taha e taimi ni ia ki he Tonga, ko e lotu pē. Lotu pē mo e hūfia. ʻIkai ke ngata ʻiate kitautolu, tau loto hūfia ke tau loto toʻa, pea tau loto lahi. Mahalo Mafua Ola ko e taimi pē eni ia naʻe teuʻi kitautolu ai ʻetau malanga mo ʻetau lotu. Taimi pē eni ia ʻoku tau mafua ai ʻo ola ʻi māmani ko ʻetau lotu pē. Fakalotolahi ia maʻa kitautolu. Lave ʻi he motuʻa ni ke meʻa mai hena. Mai faʻahinga ʻiate kitautolu teʻeki ke maʻu ha mohe ia. Teʻeki ke maʻu ha mālōlō lelei ia. Ko e ʻuhinga pē ko e hohaʻa tuʻu ʻo hotau loto, tau kei tangata. Manatu ki siʻetau ngaahi tamai, ngaahi faʻē, fanga tuofāfine, siʻetau fānau. Hohaʻa tuʻu e loto he ʻotu felenite. Ka ʻoku kei ofongi pē ʻa e lea ia ʻoku kei fakatalutalo ʻo Tonga ʻi ha fonua monūʻia. ʻUhinga ia ʻoku kei vilingia ai e fuka he ʻaho ni. ʻE kei taalo pē he fuka ʻe Tonga e lanu hinehina mo e kulokula. Taalo pē ʻa e fuka ia e kolosi ʻi māmani. He kei monūʻia pē ʻa Tonga ia naʻe tuku ki langi. Mafua Ola, tuku pē muʻa e kiʻi fekau ko eni ke tānaki atu. Laveʻi au ʻa e tukunga e ʻaho. Telia siʻetau fānau, naʻa ʻalu e ʻaho mo hono fakamanatu. Telia siʻetau fānau ko e ʻuhinga ko e ako mo e ngāue ʻoku nau fai, mo e langa fonua, mo e fekumi ʻoku nau fai ʻi he malaʻe ako. Meʻa lalahi pē ʻe ua ʻoku ou fakaʻamu ke tō ki ai e fakamamafa e kiʻi fakahohaʻa malanga ko eni. Veesi malanga e ʻaho ko eni pea mo hono kaveinga ʻoku fokotuʻu atu, tamaiki ako, fānau ako, ngaahi Mafua Ola, mo koe ʻoku ke meʻa mai, ke fai ʻa e ako. Meʻa lalahi taha pē, fakamamafaʻi kitautolu ko e ako lelei, ko e poto, pea mo e ʻilo. Laveʻi he motuʻa ni, pea ʻoku ke meaʻi, ko e Sāpate fakamamafa ko eni tā tuʻo lahi ʻi he taʻu talu mei tuai. Pea mo hono fakamamafa ʻa hono kaveinga, mo hono mahuʻinga, mo hono ngaahi fakalotolahi. Tuku pē muʻa ke hunuaki atu e fekau e ʻaho ni ʻi he taʻane pe ko e mali naʻe fai ʻi Kena Kāleli. ʻA e ʻuluaki mana ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he tui mo e ʻamanaki. ʻE hoko ia ko e fekau mahuʻinga, ko e ʻuhinga pē ko ʻetau fānau ako, mo e fakalotolahi pē kia kitautolu. Houʻeiki, haʻa matāpule, nautolu e toenga e siasi, mo e fakalotolahi pē kiate kitautolu. Meʻa ʻuluaki te u tokanga ki ai, veesi malanga ʻoku pehē ko e kovinānite pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kuo pau ke fakafonu. Ko e tuʻutuʻuni naʻe fai ʻe Sīsū, hili ʻenau fakaafeʻi ʻa Sīsū ki he kātoanga ko ē naʻe fai ʻi Kena Kāleli. Pea nau ō atu, ʻoku ke meaʻi pea u laveʻi e talanoa e ʻaho. Nau ō atu talamai, ofongi mai he faʻē ʻa Sīsū, Sīsū, ko e uaine eni kuo nounou. Ka ʻi he lea folofola ʻa Sīsū, ʻe fefine, ko hoʻo hā au? Ko e hā e meʻa ʻoku ke toe fakaongo mai ai? ʻIkai ke fuʻu mahuʻinga lelei kia kitautolu pe ko e hā e ʻuhinga ʻa Sīsū, ka ʻi heʻetau toe fakatotolo ke loloto ange e ʻuhinga ko eni. ʻOku talanoa ko e ʻuhinga ʻa Sīsū. Fefine, siʻeku faʻē, kuo ke ʻosi ʻilo lelei pē meʻa ʻoku te u fai. Ko e hā ʻoku ke toe tala mai ai? Ko e nounou ʻa e uaine, te u mana. Te u fai ʻa e mana he ʻaho ni. Ko e talanoa ia he ʻaho ni. Pea neineʻi hū mālie ʻa e folofola ko ē mo e fakaʻuhinga ko ia, ke hili ʻa e talatali ʻa Sīsū ki he fefine, pea pehē atu he fefine ki he kau sevāniti, ka ʻi ai ha meʻa ʻe tala atu ʻe Sīsū, mou fai ia. ʻOua toe tuku, fai ia ke vave taha. Pea tō ai ʻetau veesi malanga he ʻaho ni. Talamai naʻe tuʻu e ngaahi fuʻu siā vai ʻi he tafaʻaki ʻe ono. Pea ko e ngaahi siā vai ko ia naʻe fai ai e fufulu vaʻe, hūfanga he fakatapu, ʻa e kau Siu he teuteu ke nau fai ʻa e fakamaʻa faka-Siu pea mo e ngaahi kātoanga. Folofola atu ʻa Sīsū, veesi malanga ia he ʻaho ni. Fakafonu vai. Pea talamai naʻa nau fakafonu e ngaahi fuʻu siā vai ko eni ʻo fonu, matamata ko e siā vai ʻe taha feʻunga ki he lita ʻe 20. Fakafonu ngutungutu kātoa, pea toe folofola atu ʻa Sīsū. Fakatau leva. ʻA ia ko e ongo meʻa ia ʻe ua ʻoku ou fakaʻamu ke unuhi mai mei he fekau pea mo e folofola he ʻaho ni, ke ʻomai moʻotau akonaki, mo e fakalotolahi ki he ako ʻoku fai heʻetau fānau, pea toe fakalotolahi pē kia kitautolu, ngaahi Mafua Ola he ʻaho ko eni. ʻUluaki, fakafonu. Mou fakafonu ia. Ko hono ua, fakatau leva. Ko e ngāue fakafonu, ko e ʻīmisi ia ʻoku ʻomai kia kitautolu he malaʻe ako. Ko e fakafonu vai ko ē naʻe fai ʻe Sīsū, ko hono ʻīmisi, pe ko hono talanoa ia kiate kitautolu kau ako, ko e fakafonu, ko e fekumi, ko e ako, research, fakatotolo, ʻoua ʻe foʻi, ʻoua ʻe manavahē, ʻoua ʻe loto siʻi, ʻoua ʻe puputuʻu. Ko e fakafonu vai ko eni ʻi he folofola ʻa Sīsū, ko ʻetau tokonaki, ko ʻetau ngāue ia. Fānau ako, kuo pau ke fai ʻa e tō kakava, kuo pau ke fai ʻa e tafe pupuha, kuo pau ke fai ʻa e ʻosiʻosingamālie. Lahi ko e ngāue ko eni, lahi ʻa e maumau e fononga ʻetau fānau ako, nau ʻalu atu pē foʻi he malaʻe ako, foʻi he fakafonu e vai, foʻi he fakafonu ʻo e ako pea mo e fekumi, pea mo e ʻapongipongia, mo e mohe tuai. Tau foʻi pē, teʻeki ke lava e fakafonu ia. ʻUluaki ia. He ko e ngāue ʻoku tau fakafonu ʻe kitautolu, ko kitautolu e tokonaki. Ko e process ko eni hono ngāue e fakafonu e vai naʻe ʻikai ke ʻilo ha taha ki ai. Ngata pē ʻi he ʻEiki ʻo e ʻEiki taʻane, ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻa ne mana, ko e mana ia kuo ongoongoa ai e mana mali Kena Kāleli. He ko e ngāue naʻe fai he kau sevāniti ko e fakafonu vai pē. Pea nau maleʻei ki he tafaʻaki ʻo tuʻu ʻo mamata. Kae tau ʻa Sihova. Kae hanga he ʻOtua e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo liliu ʻa e vai ko ia, ko e uaine. ʻI hono ʻomai kia kitautolu he ako, ko ʻetau ngāue kitautolu fānau ako, ko e fakafonu pē, tokonaki pē, ngāue ʻosi kia velenga pē, he kuo ʻa e ʻEiki ʻa e taʻu, ʻa hono fakafua. Taimi ni ʻoku tau foʻi tautolu he fai e ako mo ʻetau ʻapongipongi, ʻikai ke tau ʻilo kitautolu, ko e tuai ʻetau fakafonu, ala mai e ʻOtua ia. Ne fai ʻe ia e mana. Ne fai ʻe ia e foʻi process ko hono liliu e vai ke uaine. Liliu ʻa e ʻilo naʻe pukupukusiʻi ke faofao atu. Liliu ʻa e toafa naʻe pakukā ke toafa ʻoku ʻalomālie. Liliu ʻa e matangi ʻoku fakaʻaʻafu pea langi ʻoku ʻikai ke fetuʻua ki he ʻaho ʻoku tafitonga. ʻOku pehē ʻa e fakafonu vai ko e konga ʻuluaki ʻetau malanga. Pea ko e fakalotolahi, ko e ngāue ia fānau ako. Kuo pau ke ʻi ai ʻa e fakafonu. Kuo pau ke ʻi ai ʻa e tokonaki. Kuo pau ke ʻi ai ʻa e kai ʻa e mā ʻi he kakava tafe mei hoto fofonga, hūfanga he fakatapu. ʻUluaki ia. Ko hono ua, fakatau leva. Lahi e taimi ni tau ako poto. Tau maʻu e malaʻe ako pea tau ako poto pea ngalo ia kitautolu ia ke fakafoki ʻa e langilangi ki he tokotaha ʻoku ʻoʻona ʻa e langilangi. Tau ako poto, tau kole ʻEiki ko Sīsū Kalaisi pea tau maʻu e ngaahi fakaʻilonga. Hangē ne mou mamata ki ai ʻa e ngaahi presentation, naʻa mou mamata ki he ngaahi tatā, ko e ngaahi kāuni, ko e ngaahi fakaʻilonga, ko e ngaahi certificate. Taimi ni ʻoku tau fai ʻa e fakafonu pea tau maʻu e koloa ʻoku teʻeki ai ke fakatau leva. Ko e ʻīmisi ʻo e fakatau leva ʻi he ʻaho ni, ko e talaange ʻe Sīsū, mou fakatau ʻa e uaine. Ke fakamahino, ko e fakamahino ki he ʻEiki ʻo e kātoanga, mo e kakai ko ē naʻe hahaʻo ʻi he kātoanga taʻane ko eni, kuo mana ʻa Sīsū, kuo liliu ʻa e vai ia ko e uaine, kuo kehe ʻa e ʻaho ia, kuo kehe ʻa e tūkunga ia. Pea ko e akonaki ia ʻoku ʻomai kia kitautolu fānau ako. Ko e kovinānite mo Sīsū, pea ko e ako lelei, ko e kovinānite mo Sīsū, kuo pau ke ʻi ai e fakafonu, kuo pau ke ʻi ai e tokonaki, pea kuo pau ke ʻi ai e fakatau leva, pea kuo pau ke ʻi ai e fakalangilangi. Ko ʻene kakato ʻa e foʻi process ʻo e fakafonu mo e fakatau, ko ʻene kakato ia ʻa e ako lelei. Ko e kakato ia ʻa e tokotaha ʻoku ʻapasia ʻOtua. Ko e kakato ia ʻa e tokotaha ʻoku ui ko e tangata pea mo e fefine ako lelei. ʻA e tokotaha ʻoku talanoa ki ai ʻa e Tohi Tapu, ʻa e tokotaha ʻoku ʻapasia ki he ʻOtua. Ka ʻikai te te ako pē, te te maʻu ʻa e tuʻunga mo e fakaʻilonga, pea mo e ngaahi meʻa ʻoku feinga e siasi ke teke ʻaki ʻetau fānau, ka ʻikai ke fakatau atu, ke fakatau leva. Ka ʻikai ke fakatau leva ke fakalangilangiʻi ʻa e ʻEiki ko e kātoanga, tā ʻoku koto lau fānoa pē ʻa e ako ia. ʻUhinga ia ʻoku feinga ai e tangataʻeiki faifekau e potungāue ni, kae ʻumaʻā hono kau mo lakanga, pea mo e ʻapi ʻo Toetuʻu Monūʻia ke langa ʻa e ako ʻi he Toetuʻu Monūʻia mo e ngaahi mafua ala. Ke langa ʻa e ako mahuʻinga taha ko e ako ko e ʻapasia ʻOtua. Ko e ʻapasia ʻOtua ʻa e tokotaha ʻoku ne fakafonu ʻa e ʻilo, fekumi, teke, strive forward. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ne foki mai ʻo fakamālō ki he ʻEiki, ʻo ne fakalangilangiʻi ʻa e ʻEiki, ʻo teke ʻa e langilangi ʻa e ʻEiki, fakatau atu e vai ko ena kuo uaine ia. Ko ʻeku ʻuhinga ko haʻaku poto, mo ʻeku ako naʻe fai, mo e tatā, pea mo e sitifiketi ʻoku ou maʻu. Ka ko e ʻuhinga pē ia, ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko ia naʻe mana. Ko Sīsū naʻe mana. Pea ko ia pē te ne hanga ʻo fai hono fakalanga. ʻOku ou tui au ko e fekau lelei ia ke ʻofongi ʻaki kitautolu. Fakalotolahi, ʻikai ke ngata pē kitautolu ngaahi Mafua Ola, ʻikai ke ngata pē he kau ako. Kae ʻomai pē ʻo fakamahuʻinga kia kitautolu, kau sētuata, kau sekelitali, kau maʻu lakanga, ko hotau fatongia ko e fakafonu. Akonekina ʻetau fānau, kau tauhi fānau. Ko hotau fatongia ke fakafonu, pea fakatau leva ko ia. Ke fakatau kinautolu, ʻave kinautolu maʻa e ʻEiki. Teke kinautolu ki he lotu. Lautohi faka-Sāpate kae ʻumaʻā e youth mo e ngaahi fatongia, ko hotau fatongia ia. Ngaahi kau tauhi fānau. Ko hotau fatongia ia. Fakafonu, fakatau leva, ke langilangiʻia ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ou tui ko e fakalotolahi ia kitautolu, hangē ko e ngaahi meʻa ʻoku hoko hotau fonua he taimi ni. Ko hotau fakafonu ʻe fai, ko ʻetau lotu ʻataʻatā pē. Lotu ʻataʻatā, teke langilangi e ʻEiki mo tau fakalotolahi kitautolu. Neongo ʻoku ʻai pulonga hotau kiʻi fonua, neongo ʻoku teʻeki ke tau fanongo ʻa e ngaahi leʻo hotau ngaahi ʻofaʻanga ʻi Tonga. Kae fakafetaʻi, hangē ko e lea naʻe fai ʻe Mele ki he kau sevāniti. Ka tala atu ʻe Sīsū haʻamou meʻa ke fai, fai ia, he kuo pau ke hoko ia. Ko e hā e meʻa ʻoku tala mai he folofola kitautolu, ko e folofola Tohi Tapu, Sēnesi ki Fakahā, ko e lea ia ʻa Sīsū, lea ia ʻoku fakafou, tala mai ke tau tui, tala mai ke tau loto lahi, tala mai ke tau manavahē, ʻoua te tau tailiili ʻi he ngaahi tūkunga ʻo e ʻaho. Tau ʻilo fakapapau ʻe hoko ia. He ko e folofola ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakalotolahi ia e folofola ʻo e ʻaho ni mo e fakaʻamu fakatauange ʻe tokoni atu ke teu ʻa e hoko atu ʻetau fānau ako ʻi he taʻu 2022, ʻikai ke ngata he malaʻe sipoti, ngaahi malaʻe kotoa ako fakaʻakatēmika, ʻa e ngaahi malaʻe kehekehe kotoa pē ʻo e ako. Ke talamonū ia ʻo fakafofongaʻi e tangataʻeiki faifekau ʻo e potungāue, faifekau mālōlō, kae ʻumaʻā e toenga kotoa e ngaahi Mafua Ola. ʻE talamonū ki he kau ako ʻo e 2022. Ke langilangiʻia hangē ko e folofola ʻo e ʻaho ni, folofola ʻo e mali ʻi Kena ʻi Kāleli. Fakafonu. Fai pē ʻe tautolu e fakafonu. He ko e mana ia, pea mo hono ngaohi ia ʻa e ʻaho ko e tuku pē ki he ʻEiki ʻo e taʻu. Fai pē ʻe tautolu e tō taʻu. Tuku pē ki he ʻEiki ʻo e taʻu, haʻana pē ia e fakafua. He ko hotau fatongia ko e hili ʻa hono fua. Maʻu ha ikuna mo ha fatongia mo ha ngāue ʻoku tau fai. Fakafoki kotoa pē ia ke fakalangilangiʻi pē ʻa e ʻEiki taʻane. Ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻoku ne ʻafio ʻi he taloni. Mo e talamonū atu. Fakaaʻu atu e talamonū ki heʻetau fānau ako kotoa pē. ʻAmanaki ke foki e ako. Ngaahi fatongia kotoa. Kau kinautolu he ʻunivēsiti. Kinautolu ʻi he secondary school, primary school. Aʻu ki he kinitakāteni. Aʻu kiate kimoutolu ngaahi tamai, ngaahi faʻē ʻoku kei fai e fekumi he ako. Talamonū atu fakafofonga e siasi. Manatuʻi fakafonu. Fakatau leva. Langilangiʻia ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakamanatu atu. Ko e ako lelei taha. Ko e ako lelei taha e tokotaha ʻoku kovinānite pea mo Sīsū. Hangē ko e fakatalanoa ki ai ʻanenai. Ko e kovinānite mo Sīsū, ko e tali ʻa Sīsū. Ko e nofo ki he ʻEiki. Ko e ako ia, ko e ʻilo, ko e ʻapasia ki he ʻOtua. Ko e lau ʻa e folofola pea ʻaukai. Pea fononga pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ako lelei taha ia. ʻĒmeni. Himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau malanga ʻaho ko eni. Hili pē ʻetau himi ko eni, mo e veesi fakaʻosi pea fakaʻēmeni. He ʻikai te u kelesi, kae paasi leva ki he tangataʻeiki faifekau ke fai ʻa e lotu hūfia ʻa e siasi. 390 ʻo e himi, 390. ʻE ʻOtua Māfimafi, poto pea ʻaoniu, Tuʻi ʻo e ʻunivēsi, Hau pē ʻo e ngaahi hau. ʻE Sihova, ʻe Sihova, meʻa mai ʻemau punou, ke ke tali ʻemau lotu, ʻo maluʻi ʻa Tupou. Hello. Tau fakaʻosi pē ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofoʻia ʻa ho siasi, tangataʻeiki faifekau, faifekau mālōlō, mo e ngaahi Mafua Ola kotoa pē. ʻIkai ke ngata ai, nofoʻia ia ʻi Tonga, hangē ko e lotu hūfia, ʻikai ke ngata ʻi Tonga, kae ʻumaʻā e kau Tonga kotoa pē ʻi muli ni. ʻAu atu pea mo e kelesi mo e tāpuaki ko eni ki siʻi fāmili Liu, ʻa e toka kuo fai, siʻi tangataʻeiki Kitione, kau mai fakanonga ke nau fiemālie kiate kinautolu. Ke tāpuaki pea mo e ʻofa ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie, nofo ʻiate kimautolu mei he ʻaho ni fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni.